den Übungen, mit den diversen Fußübungen zum Kurs. Donc une petite vidéo pour les exercices du cours du pied. Et zur Erinnerung, ich muss die Aussenseite von Fersen belasten. Je vais devoir mettre le poids sur l'extérieur du talon und gleichzeitig Grosszehen, Grundgelenk, Innenseite, aber die Aussenseite nicht verlieren. En même temps, depuis l'extérieur du talon, l'intérieur de l'articulation du gros orteil. Wenn ich das so ein bisschen spiele mit dem, seht ihr, was passiert in den Füßen. Si je joue avec ça, vous voyez ce qui se passe. J'appuie mes 5 orteils dans le sol. Ich tue meine 5 Zehen in den Boden pressen. Nachher tue ich die Zehen lüpfen, je soulève les orteils, Zehen in den Boden pressen. Bis mein Fußgewölbe aktiviert wird, ohne dass ich die Zehen kraule. Donc j'essaie d'activer mon arche de pied sans crisper les orteils. Immer an die Ausrichtung denken, zweite Zehe schaut vorne, Ferse auf einer Linie. Essayez de penser à l'alignement, deuxième orteil en avant, talon sur une ligne. Zehe hoch, Zehe tief. Aktivieren. Soulève les orteils, appuie les orteils. Nächster Schritt, 5 Zehen im Boden, Ferse lüpfen. Pose. Nicht zu hoch, dass wir rausfallen. Attention de ne pas tomber en dehors. Soulève les orteils, soulève les talons, pose les talons. Hoch, tief. Nachher gleichzeitig en même temps. Zehen, tief, Ferse, hoch. Orteil, appui active, soulève, contrôle. Gut. Nachher haben wir auf die Innenseite kippen, Zehen am Boden lassen. Aussenseite kippen, Zehen am Boden lassen. Tu vas sur l'intérieur du pied, laisse les orteils au sol. Sur l'extérieur du pied, laisse les orteils au sol. Nachher machen wir das gleichzeitig, on le fait en même temps. Les orteils. Zehen bleiben. Slalom. Les orteils restent. Extérieur, intérieur, Innenseite, Aussenseite. Zehen bleiben. Innenseite, Aussenseite, Zehen bleiben. Nachher Zehen lüpfen, je soulève les orteils. Innenseite, Aussenseite. Kleine Zehen darf nicht zum Boden. Le petit orteil va pas vers le sol. Innenseite, Aussenseite. Tu changes. Soulève les orteils. Intérieur, extérieur. Intérieur, extérieur. Beide Füße, les deux pieds. Soulève les orteils. En dedans, gegen innen. En dehors, gegen aussen. Achtung, ein bisschen Zehen. En dedans, je laisse le poids aussi sur l'avant, sur les coussinets. Achtung, das Gewicht auf den Katzenpolsterli lassen. Und gegengleich, tac, slalom, tac, avec les orteils soulevés. Klopf die Zehen. Okay. Nachher, Grosszehen lüpfen, 4 Zehen lüpfen. Soulève le gros orteil, soulève les 4 orteils. Fuß wechseln, Zehen, Orteil. Gleichzeitig en même temps, tac, tac. Wenn es nicht geht, geht ihr helfen mit den Fingern. Si ça va pas, tu vas aider avec tes doigts. Bis die Connection in deinem Hirn passiert ist. Jusqu'à ce que dans ton cerveau la connexion se soit faite. Und dann, wenn es geht, üben im schneller, si ça va toujours un peu plus vite. Und nachher wäre gegengleich. Après, ça serait opposé. Geht bei mir auch nicht immer. Ça marche pas à chaque fois. Wie ihr seht. Okay. Nachher. Fuß hingern an dehnen. Tu vas appuyer ton pied, tu vas étirer un petit peu tes orteils. Ein bisschen bleiben, on reste un peu. Und kreisen. Je fais des cercles dans une direction et dans l'autre. Ein bisschen länger jetzt. Also die Übungen müsst ihr länger wiederholen, als ich zeige. Donc les exercices, il faudra les répéter un peu plus long. Zuerst ein bisschen dehnen.
Macht von jedem mindestens 5 Wiederholungen. Durch chaque exercice, vous faites au moins 5 répétitions und nachher steigern. Avec le temps, vous allez augmenter les répétitions. Und andere Richtung, autre Direction. Genau. Die andere Übung verzeihen zu denen. L'autre exercice pour étirer les orteils. Auf die Ferse sitzen. Je m'asseye. Tu die ganze Faszie dehnen. Ça étire la fascia du pied. Wenn das nicht möglich ist, kannst du immer ein bisschen ausweichen auf die Hänge. Si c'est pas possible, tu commences juste avec les orteils repliés. Und mit der Zeit ganz langsam kannst du Gewicht geben. Endziel, but final, c'est de pouvoir s'asseoir. Nächste Übung, l'autre exercice, Zehen fixieren, Grosszehen, Grundgelenk. Je vais fixer l'articulation, Knie gehen auf. Der Fuß darf nicht Gelenk. J'ouvre les genoux, mais l'articulation ne peut pas partir. Am Schluss lasse ich den Fuß los. À la fin, je laisse repartir le pied. Und jetzt kommt Grosszehen, Grundgelenk. En premier. Also nicht die Zehen als erstes, sondern hier. Tack. Und erst nachher kommen wieder die Knie. Fixieren, Knie öffnen. Wenn es nicht mehr weitergeht, Fuß. Tu fixes les genoux, tu es sur l'extérieur du pied, tu pars. Und wenn das nicht geht, dann gehst du dir helfen. Si ça ne va pas, tu vas t'aider mit den Hängen. Das Knie bleibt, bis ihr hier die Connection habt. Jusqu'à ce que vous ayez cette connexion. Gut. Und dann haben wir noch die Fußwellen. On a la vague du pied. Zehen, tauchen, führen, Zehen kommen wieder rauf. Donc, tu plonges avec les orteils, tu glisses le long du sol und Gegenrichtung. La direction opposée. Zuerst mit dem Katzenpolsterli. Appuie les 5 orteils. Fuß aktivieren und Fuß. Okay.